الحمد لله الذي جعل الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس، اعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في آية أخرى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Langun a pugi na kanu Allah. Salawatan tanu su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa umana bu kagkailay tanu su pahala nu kinapuasa tanu na mapanganganay nu ummati Muhammad sa lagun na puasa bu. Atawa ka mapanganganay nin i di den gemanat su ulan-ulan u Ramadan. Bagu pamun su kapedsuara tanu sa ahlan wa marhaban ya Ramadan. Saguna ginemanat salkitanu su Ramadan. Madakel bun salkitanu i nia bun den ba i mauli a kapuasa nin ka di den pakagaus sa temundug antu a Ramadan. Makasendit den su tau a da nin den pamikali su nia ba a ulan-ulan a Ramadan a ginemanat salkitanu. Linabit u Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, si sekanu a manga tau a bamangimbenal, ikagilek nu su Allah sa benal a kagilek, enggu apa su man i sia kanu matay sa pidtalu a sinemangkup kanu kanu Allah. Linabit u Allah sa ped a ayat, amaingka maganap tanu ren su ulan-ulan, atawa ka aren antu na makumplitu tanu ren na pugin tanu atawa ka siasian tanu su Allah. Napasad tanu su kinapuasa tanu. Saguna na ipegkakalini tanu, sa ya tanu ipegkakalini na su Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kagina entu ba i kadsabapan, tig u Allah, a kadsukur nu kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Katawan tanu i nia ba a gay. Sia kanu hadis i Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Su manga tau paganay na ya nian den pedsiasian a gay na su kinaumbal ian kanu barahala nian a mana si Uzza, enggu si Lat, enggu si Manat, enggu si Hubal. Enggu su manga tau sa Madinah, pedsiasian nian su gay a da nian kapamagayun. Guna su nakauma su Rasul sallallahu alaihi wasallam, inidsa nin ngin namba a gay pedsiasian nu ba nan. Ya nian nakasumpat, Rasulullah, nia ba su gay a kinaumbal u manga mushrik kanu pedsimba nian. Ya nadtalu nu Rasulullah, haram i nan a kapedsiasia. Ugaid tig u Nabi na binaluyan tanu nu Allah sa dua timan a gay a manga sela. Entu ba su Idul Fitr, enggu su Idul Adha, a dait a pedsiasian u manga tau a manga Muslim. Pagali nami a manga Muslim, si Musa alaihi salam, guna sian makambitiala kanu Allah, na ya pidtalu ni Musa, Ya Allah, ngin den tigin a kasiken i laki? Ngintu tigin, ya Allah, aden pamun makasiken sa leka a mas pan i kasiken nin sa laki? Kagina si Musa nakambitiala nin su Allahu Ta'ala. Ngin a nadtalu nu Allah? Tigin, Musa, pageletan ta na 80 lapis. Umana bu kalakaw su pageletan u dua lapis na di gagaga sa 1000 lagun i kapedlalakaw. Ya nadtalu ni Musa, Ya Allah, ngintu aden pamun tigin manga tau a makasiken sa laki, makasiken sa leka, sa mas pan i kasiken nin sa laki? Ya nadtalu nu Allah, tigin Musa, aden, ibagawa ku su 80 lapis a pageletan ta, ka da pageletan ami kanu entu ba a manga tau. Ya nakaidsa ni Musa, Ya Allah, Entain tu ba a manga taw? Ya nadtalu nu Allah su ummati Muhammad. Ya Allah, ngin i galbek iyan, ngin tu ka pedsiken siyan sa leka, ngin tu ka ibagawan ka su 80 lapis? Ya dtalu nu Allah, entu ba tig nin Musa, su kapembuka niyan, di pan siyan matag pembuka, ya tabia endua pan siyan, langun a bitiala niyan kanu kabangeni niyan sa laki, ibagaw aku su 80 lapis ba antu, ka pakikinegen ku u ngin i ipendua niyan sa laki. Guna su maitu, linabit u Allahu Ta'ala sa Suratul A'raf, ika-143 ka ayat. Sa ya pidtalu nu Allah, "Walamma ja'a Musa limiqatihi wa kallamahu rabbuh, qala rabbi arini anzur ilaik, qala lan tarani walakin unzur ilal jabal, fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani." Ya menem pidtalu ni Musa, "Ya Allah, pele ka kun ba sa laki. Pele ka den, ya Allah, sa laki." Ya nadtalu nu Allah, "Musa, ya kun ka tig nin mailay." Ugaid tig nin Musa, ilay ka kun ba tig nin i palunan a masla. Ka amaingka makagaga sa tindegan ku ba namba na da di kalu-kalu tig nin na mailay ku nengka den, Musa. Guna pedsandengan ni Musa, guna bagambay-ambay su Allahu Ta'ala naluped su palaw. Taman sa kinemegkel su dunya, taman sa nakalundub si Musa, nawan sekanin natanur. Guna su nakageram si Musa, ya nadtalu ni Musa, "Tubtu ilaik, ya Allah, tawbat aku sa leka." Da kapabagilay kagina maluped besen su dunya, mageba su dunya. Katawan nu, ikaisa, inenggay nu Allah kanu ummati Muhammad, su bangeni ni Musa, "Ya Allah, masiken aku den sa leka." Inawa nu Allah su 80 lapis, kagina para ba entu ba kanu ummati Muhammad. Amaingka pendua, pinangeni ni Musa, "Ya Allah, pele ka pan sa laki." Da inggay nu Allah kani Musa, kagina apia su palaw pedtindegan nu Allah, di pakagaga, ugaid langun antu ba na sia inenggay nu Allah kanu ummati Muhammad. Panun, ngintu mailay tanu den su Allah? Insya Allah, mapailay su Allahu Ta'ala sa lekitanu, sabap kanu pahala nu kinapuasa. Ya nadtalu nu Allah sia kanu hadisul qudsi, "Kullu amalu ibnu Adam lahu illa as-sawm, fa innahu li wa ana ajzi bih." Langun a galbek a tupu ni Adam na lekanin, ya bu tig u Allah kena lekanu, su kapuasa, ka laki tig u Allah su puasa nu, saki man i pahala na puasa nu, atawa ka saki i bagenggay kanu pahala nu kinapuasa nu. Sabap sa inikalimu taw nu Allah, na panganganay ni Musa, "Ya Allah, pagaus aku sa entu a timpu, apia di aku den maumbal a nabi asal ka madtalu bu i ummat aku ni Muhammad." Ngintu, kagina da den isa a inikalimu nu Allah a ummat ya tabia sekitanu a ummati Muhammad. Enduken i entu ka inikalimu tanu? Kagina mauli den sa langun a nabi tanu su Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da den mambu inikalimu nu nabi a nabi nin, ya tabia su nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ya nu kalangi lun i kinalimu nin lun, na inampun nu Allah su dusa a da nin pun manggula, enggu su dusa nin a nanggula nin, inampun nu Allah nauna enggu nauli, apia su da nin manggula na inuna nu Allahu Ta'ala mampun lu sa kanu nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su manga sahabat u Rasul sallallahu alaihi wasallam na amaingka makapasad silan edsambayang sa Eid, na ya nilan bu inderembaka, aren antu a egkakakepaya silan. Sa ipendua na isa su kaped nin sa taqabbalallahu minna wa minkum. Ipendua na isa su kaped nin sa taliman nu Allah su kinapuasa nengka enggu su kinapuasa nami. Enduken, makalidu sa ginawa amaingka su manga taw matag na ugat na da besen taliman nu Allahu Ta'ala su puasa nilan. Pagali nami a manga Muslim, ngin i taman a kasela na limu nu Allah a inibetad nin sa lekitanu? Ya nadtalu nu Rasulullah, "Man sama Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Syawal, faka'annama siyamuhu siyamud dahr." Mibpuasa kanu sa ulan-ulan a Ramadan, itundug pun i nem timan sia kanu Sawal. Ya den pahala na entu ba a puasa na mana tig u Nabi sagun den i napuasa nu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Da idsan a kasaya na limu nu Allahu Ta'ala kanu ummati Muhammad. Manga pagali nami a manga Muslim. Nia ba a buka, pembukatan su pamusungan tanu sa ibagawa su bedsik a galebekan tanu. Pembukatan su pamusungan, paburepen tanu su langun-langun u magaga tanu a gilek tanu kanu Allah, sa manggula tanu, sa taman a di paguma su kapagendud tanu kanu hadapan sa Allah. Pagali nami a manga Muslim, kena mawag a taw i nalimban, ya mawag a taw na nalimban na di den mataw magumbaya. Pangenin tanu sa Allah, taliman nu Allah su langun nu simba tanu sa kanu nia ba a ulan-ulan u Ramadan. Kagina ka maitu, mendua tanu sa Allah, kagina langun-langun a galebekan tanu, iuli tanu tanan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم تول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. Ya Allah, pakaendu ka pan su manga umur ami ka endu marakel pan i Ramadan a magusa ami. Ya Allah, ampun ka su manga lukes ami, magidsan i lu den silan kanu lingkab a kubur iyan. Ya Allah, papamagayun kami, ya Allah, sa tidtu-tidtu a kapamagayun. Ya Allah, palilintag ka su manga kalma ami a tidtu-tidtu i kapedtabang nin kanu kapebpayapet ami kanu agama nami, ya Allah. Ya Allah, bangeni kami sa leka sa ya den mauli a madtalu na dila nami kanu sakratal maut ami, mana su kadtalu sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, dalindingi kami kanu manga taw a makabinasa sa lekami. Ya Allah, isegi ka su kagkakalimuan nami. Ya Allah, entain sa lekami nakaamung den i ngala nin sa nia bu ba i mauli a Ramadan a magus nin. Ya Allah, di ka matag gemua su niawa nin, ya tabia inampun ka tanan su manga dusa nami, kagina kayang kami, kagilekan kami, ya nami kapangarap sa leka na penu-penu kami na dusa. اللهم اكفنا شر الكافرين والمشركين والمنافقين وجنودهم، واصرف عنا غدرهم، ورد إليهم كيدهم في نحورهم. اللهم إنا ضعفاء ونحن المستضعفين، فارزقنا قوة ندافع بها عن ديننا ووطننا واسترجاع بلادنا وحقوقنا. اللهم أعنا على إنشاء جيش الإسلام لنقيم دولة إسلامية ويحكم بكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إن أعداءنا وأعداءك وأعداء دينك تفاقم شرهم وأفسدوا في الأرض أيما إفساد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.